Lmuhim, iwdan iṣebḥen, tebda teggen min iṣebḥen. Ixenni xmi d-ɣellben iwdan iɛeffanen, aywa, xmi ra ɣellben iwdan iɛeffanen, da deg iryazen, da di temɣarin, da deg imeẓyanen, da deg imeqqranen, itiri lḥal mac nniḍen. Itiri zzɛaf, itiri umenɣi, itiri ḥeṭṭu, itiri nneqs, itiri ḍḍeɛf, itiri aṭas. Nni mi ɣa xzan marra imselmen, xmi ɣa xzan di lḥala-ya, nhar-a mamec negga, wi iɣellben. Seqsa iryazen d temɣarin d iwdan marra, seqsa-ten, in-as di lmujtamaɛ n yimselmen nhar-a, wi iɣellben? Ma d iwdan iṣebḥen, niɣ d iwdan wa iḥrin? Iwdan iɛeffanen, iwdan iwɛan, iwdan issaggaden, iwdan isxeyyaqen, iwdan ifaɣen, iwdan izeryen, iwdan wa yeǧǧin mliḥ, nihni iwesɛen. Aya, bnadem mara ixeyyeq bnadem, ad yini, qa wa yeqqim ḥedd ca n lmara, ad yini, atarez xmi ɣa ixeyyeq, mara yewqeɛ ca n lmuckil, iḍarr-it ca n yijjen, niɣ icuq dayes ca n yijjen, niɣ icewwi-t ca n yijjen, niɣ ipincar-it, ad yini, wallah, iwdan iṣebḥen i laqḍen. Walakin ɣir iwdan di ddcar-nneɣ mani xerqeɣ nec, tuɣa dinni iwdan umi marra xeyyqen ijj zeg unneɣni, marra teggden ijj zeg unneɣni, xmi ɣa testeqsid ijj zzaysen, a s-tini flan, wa mac tedda lḥala, a k-yini imselmen dinni yemmuten. Inni yeddan, inna-k ula d ijjen. Uca tesrit dɛan ijj x unneɣni. A sidi, kḥel ṛṛas-k wih la ddawih. A bnadem, amecna ufiɣ ɣar ad tessiḥmid uca ad ak-yeqqes. Ad as-tegged lxir, ad yeɛqeb d ccer. Ad as-tɛawned nhar aneggar, waci, wa zik yettɛeṭṭirif, wa yettɛeṭṭirif s lxir, ad as-, uca tesrid i warna imaẓuga, maɣa, inna ɣellben iwdan iɛeffanen. Nni di lweqt-a lḥaḍir, di lweqt-a nhar-a, maci seqqan, tuɣa ida meḥḍar di lmedrasa, ɣriɣ-t di lmedrasa, min ɣriɣ, ssnen-aneɣ-t-inn daɣ isɣaran leḥsab. Qqan-aneɣ minu i mas. Naqis wa zaid. Arristar d tummar. Zaid d naqis. Xenni naqis, maci seqqan. Qqan-as négativo. Ma meɛna négativo? Yeɛni, ad ak-kkseɣ, ad ak-kkseɣ lḥajet, ad ak-t-awyeɣ. Négativo, niɣ ac-ḍarreɣ. Négativo. Amma positivo, zaid, akis qqimeɣ, ac-ɛawneɣ, akis raḥeɣ, ad ak-kkseɣ lḥajet, aywa sidi, ad ak-stajbeɣ, ad nemɛawan, ad netɛawen ɛla lxir, qqan-as, ixni nhar-a moderne i teǧǧa, teksaɛ wawal di tilifizyu, flan selbi, flan ijabi, flan négativo, flan positivo. Meɛna négativo. Ma meɛna négativo? Yeɛni bnadem selbi. Ay. Sselbiya nhar-a, nettat i iwesɛen. Nettat i iwesɛen, yeɛni d iwdan i wa iḥrin, i yeǧǧan wesɛen. Meɛna, atarras iɛezzu min ɣa yawi waha, d min ɣa yeksi, d min ɣa yecc, d min ɣa iɛemmar, niɣ lla, d min ɣa iɛemmar, uca ad ikessi, ad ikettar. Wa ad as-tecqid, wa ad ak-iɛezzu, uca ad iɣba, ḥama tuqar-as-d ɛawed, ḥama yeḥdej. Ixenni-d ɣa ibedd. Iwa din iwdan iwesɛen nhar-a. Iɛezzu ɣa min ɣa yecc, ɣa min ɣa yekmes, ɣa min ɣa yeg di jjib, d min ɣa yawi, uca ad iwwet lɣez. Wa qqan-as sselbiya. Atarras itɛic di lmujtamaɛ, akka aytma-s itɛic ammu. Iɛezzu min ɣa yecmet, wa d min ɣa yecc. Wallah ya sidi, illa fayiḍ-nneɣ di simana-ya, ɛawden-aneɣ iwdan ttiqa daysen, nessen-iten, nnan-ak qa yewqeɛ ijj n laksida, ijj n rebɛa iḥenjiren msakin, immut baba-tsen d yemma-tsen. Wenni ameqqran-nsen deg iḥenjiren amecḥar ɣas, 9 snin. Ca xzar tinni s adu 9 snin, min ɣa ggen. Tayni min d asen-ggin yiwdan, ruḥen-asen ɣer taddart, ucan-asen-t. Ha baba-tsen d yemma-tsen mmuten, ha nitni d lqaṣirin msakin, wa ssinen min ɣa xedmen di lḥayat, wa 9 snin, yessen min ɣa yegg, wa 9 snin, yuya baba-s, yuya yemma-s, yeqqimen nitni. Ruḥen yiwdan, ucan-asen taddart. Ma yedda ca n sselbiya ktar di ta, Ma idda ca nniɣ a t-id ktar zi zzmara, d ijjen lxaṭa d ameqqran. ولهذا nhar-a dinna d iwdan iwesɛen, ca ijjen wa itiqqi deg unneɣni, ijj itrakkar zeg unneɣni, ijj isnuffar zeg unneɣni, ijj iteggez zeg unneɣni, aya uqa ciza, aya uqa xat yeɛgeb, aqa di ssen iteggez, aqa twari d iwdan, iɛezzu ɣa min ɣa yeksi, iɛezzu ɣa min ɣa izaɣ, ɣa min ɣa yessen, ama ra yeẓri ca aqa ac-yeḥsed, ac-yebɣeḍ, ac-yacar, ac-yewjed. Aqc min ɣa-neɣ iwseɛ, maca nniɣ-as ma ɣa negga am wanect-in, selbiyin ar ddaraja yaqa ɛemmu, ha? I wenni yeǧǧan positivo, la, d lmumin ṣadiq, ma ɣa tsemmi akini aqc min ɣari, anfaq, ad ak-fceɣ, ad k-icraḥeɣ, ad k-icbeddeɣ, aqa ikic, wi tegged, ma lazem ma ɣiceɣ, ma ac-ɛawneɣ, wa positivo. Wa yetɛawan, aqa ddin-nni yeṣbeḥ. Amma win, qa tessnem nnit. Idan, bnadem mara yetɛic di lmujtamaɛ négativo, yetɛic selbi di lmujtamaɛ, tsemma iɛezzu min ɣa yeksi waha, tsemma d ijjen ḍḍeɛf wanita di lmujtamaɛ. Netta s iman-nnes d ḍḍeɛf. Wenneɣni tella, ha iticc-ak leḥwayej, hada d lqewwa ɣa ṭṭarf-nnek, d ljehd ɣ uɣir-nnek, d ddreɛ-nnek. Mais positivo wanita. Naɛam. Ammu ixeṣṣ ad irin imselmen marra ijabiyin, la selbiyin. Tumma ɣa-neɣ ijjen ḥajet nneɣni. Bac ad as-tẓarem sselbiya-ya wa iḥrin nican, min teɛna, وهو أنه aterras iɛezzu ɣa mermi xak ɣa yessars ddqer-nnes. Iɛezzu mermi ɣa yesmeḥ di lmes'uliya wa. U mara traɣid-as, yetwara, akic-imun ad iraḥ ad ig ac-yenfeɛ, ac-yini wa ad d-iseɣ ca, niɣ ad yesxar, niɣ ad yawer, niɣ ad yenkeṛ, niɣ ad ig ijjen ssabab, mac ma, teẓrid, iɛezzu xak ad yessars lmes'uliya, iɛezzu am nenna x umezwaɣ wi ɣa yecmet, tanitat, iwdan mara yammu, bnadem mara s ṭṭariqa-ya yetɛic ammu, terras s sselbiya-ya yammu, wallah a sidi illa ijjen nnefs, wa bidher waha, innama teḍɛef armi tehwa ar zéro. Qqaren-as الأنانية، yeɛni حب الذات. Bnadem itḥibba sidi s leɛmar-nnes waha, wa imselmen ḥram xasen ad irin ammu. Mara ijjen lmujtamaɛ ammu, iwdan-nnes mac twaḥsaben. Twaḥsaben mmuten am neddan, maca ɛad iqqim-asen ijjen ḥajet waha, min teɛna ɛad wa ra ɛcin waha. Mmuten, lmut qa mmuten, walakin inta twarit zzat-k ɛad. Ma ɣa inek ɛad wa yedwir can wa, ɛad wa yeɛci. Dina, mamec ɣa tegged ad tegged s lmujtamaɛ s iwdan mara yammu selbiyin itɛicen di lḥayat. Iɛezzu ɣa mi xa yekkat yawi wa, iɛezzu ɣa wi xa yessars ddqer, ɣa mermi ɣa yawer, wallah a sidi, llan ccaǧin, ssnen ixeddamen, nxeddem jmiɛ di lmu'assasa n ddawla ɛumumiya, ssnen ila nhar d ljemɛa tezyin fi ɣdayes, stɛeddiɣ bac a ɣawem-d-aseɣ danitit, tayni neckumu ɣari ddawr n lmuraqib, traqabeɣ-ten ma udfen, ma xedmen, mi ɣella, tayni mi teggen aterras yesteɣll 4 n tsaɛat itɛeṭṭar. Itɛeṭṭar 4 n tsaɛat, itejja 40 imeḥḍaren trajan. Taruḥ teqsat in-as, mayemmi nhar d ljemɛa bedda tbeṭṭred 4 n tsaɛat, mayemmi? Ad tafed mani t-yeɛni, yeɛni deg yiḍes wa. Niɣ ismeḥ di ccɣel-nnes, iga yefqeɛ, isejja yeḥrem n tmenḍar, ismeḥ di ccɣel-nnes, iga ɣas iraḥ, mayemmi qa contrôle wa d-yusi nhar-a, iwa kan gma. Wa ta d sselbiya niɣ lla? Naɛam, d ijjen sselbiya xaṭira netɛic zayes, bnadem iɛezzu ɣa mermi ɣa yesmeḥ di sseɛbit-nnes, d lwajib-nnes, yeɛni wa s-icqi Sidi Ṛebbi qa yetraja, niɣ d ṣṣedq, niɣ d l'amana, niɣ d l'ixlaṣ, niɣ d leḥrirat yicc, qa wa s-icqi. Aqa ddin-is ad uḍ ɛmud wa, ad uḍ ɣact wa. Mayemmi ggin ammu imselmen, ma ɣa ggin ammu, lih? I lislam neccin d imselmen wa, am yeryazen am temɣarin, min daneɣ isselmad? Isselmad-aneɣ lislam, a tawmat-nneɣ, mara neccin d imselmen s tidet, am yeryazen am temɣarin, iqqar-aneɣ amselm ixeṣṣ-it ad iḥeqqeq ccexṣiyya-nnes. Umi iqqar ad iḥeqqeq ccexṣiyya? Ad sen-yini i yiwdan a qawma, iqqar nec d amselm zzayum. Nec d amselm, d amselm. Tessnem umi qqaren d amselm? Yeɛni wi zzay teggdet, wi zzay tnewwet, wa kenniw ticaɣ, wa kenniw xeddɛeɣ, wa kenniw semmḥeɣ, wa zzayum ḍeddqeɣ, nec d amselm zzayum. Aqc lislam min daneɣ isselmad. Isselmad-aneɣ ammu. Tumma min daneɣ isselmad, iqqar-aneɣ a qawm min umi ssneɣ. Nec qa tḥakiɣ di ta, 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 tin, tin. Ad awem-ɛedreɣ, ad awem-ṣelḥeɣ, ad awem-nefḥeɣ, ad awem-neṣḥeɣ, ad awem-geɣ. Marra min texsem iṣbeḥ ad. Tumma akken i ɛawneɣ, ad ggeɣ lmejhud-inu bac ad ɛawneɣ iwdan marra, win idduẓen, win izemmɛen, win wa izemmɛen, win yuggjen, win yudsen, a ɣas raḥeɣ ad ggeɣ lmejhud-inu, waxxa tekka xafi tamara, waxxa carkeɣ s wagra-inu, waxxa s ṣṣeḥt-inu, waxxa s lweqt-inu, waxxa s ṭṭawa-inu. Aqc wa lislam istermad-aneɣ dina. Tumma istermad-aneɣ ad neksi lmes'uliya, ma ɣari ca n ccɣer ixeṣṣ ad t-xedmeɣ nican. إذن تحقيق الشخصية والهوية والمشاركة والتعبير عن الهمة، لابد ixeṣṣ-aneɣ di lislam ad irin، ثم المشاركة في الحياة، ثم تحمل المسؤولية، لابد ذلك. لأن النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام، mamec d aneɣ-iwṣef, tayni mamec d aneɣ-iwṣef. Xza mamec d aneɣ-iwṣef, inna-aneɣ: المسلمون كالبنيان يشد بعضه بعضا. Imesremen amecnaw rebni. Iteṭṭef lajwart teṭṭef nneɣni, niɣ lla? Ma lajwart weḥd-s tfudi ad tiri, ma la tgid ict lajwart di rɣab, ict di ccarq ad yiri ccɣer-a. Mara waḥed tesqarreb ict ɣar nneɣni, tekker twezzem, ad yesseɛdu rmizan, ad ig rmiɣun, ad yesbedd nican, ad ixza ma qqiment mliḥ, ixelli ɣa ṭṭfent ict nneɣni. Iwa qa wanita icebbhen ɣar Sidna Rasulullah, niɣ lla? Maci qqaren-aneɣ المسلمون كالجسد الواحد. Min ixs ad yini ccɣer-a? Ixs ad yini الإيجابية محاربة للسلبية. Bac wa d-teqqareḍ ba uzeǧǧif-nnek, xs ad tewḍiḍ di rebḥa uḍa, ad teqqimeḍ qima, temɣar temɣar, ad tmiẓiḍ mẓi. Ad ten-teǧǧeḍ niɣ ad ten-tɛezzeḍ, nec wa d yecqi. لا، المسلمون كالجسد الواحد. Am yict n cuerpo imesremen. Mara yeqqes-ak uḍar, ma ad isɣu yires niɣ lla? Wa. Mara yeqqes-ak wanzar n tiṭṭawin n ufus, min d ak-ɣa yeqqsen di cuerpo? Marra rrimt-nnek ad treqq tmessi, marra rrimt-nnek ad tkalma, niɣ ad tehrek, niɣ ad tewḍa, niɣ yak a sidi, waqeɛ am niti ḥessben-aneɣ rrimt d ict. Mara yeqqes-ak uḍar, kih. Maɛlic, la, marra lǧism qa yarr-d lexbar i uḍaḍ-nni la iteqqes. Niɣ yarr-d lexbar i teɣmest-nni la teqqes. Iwa qa am win i ɣ-itcebbahen, d yiwen ddin. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Niɣ lla, أيها المسلمون الكرام. النبي المصطفى itḥareb sselbiya, tani ijj uḥareb d ameqqran, xmi d aneɣ-iqqar aḥadit-a, maca min d aneɣ-iqqar? Iqqar-ak kenniw iryazen d temɣarin, ixeṣṣ ad tqarrbem ɣar ijj wenneɣnit, cek mara teqqar, في نفس الوقت، al mismo tiempo, ad tesɣareḍ iwdan. Ad tessekneḍ iwdan, ad tqebreḍ iwdan, ad ak-sseknen. Ad tneṣḥeḍ iwdan, ad tqebreḍ ad ak-neṣḥen iwdan. Ad tgewdeḍ iwdan, ad tqebreḍ ad ak-gewden. Ad kisen teqqimeḍ, ad tqebreḍ ad kik-qqimen. Ad ɣasen traḥeḍ, ad tqebreḍ ad ɣak d-asen. Yeɛni, min ɣa negg? Ad negg lmujtamaɛ-nni xi yessawar Sidi Ṛebbi lɛalamin. Mac iqqar: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Niɣ nessen-it, win t-iḥefḍen zzayeɣ. Iḥfeḍ-it, iqqar-it i Sidi Ṛebbi, waha ɣar ḍḍuhar d lɛaṣar, niɣ ɣar mɣar. Mi d ɣa iṣad iẓẓad waha. Qa Lqur'an wa, ṣṣura-ya, tusa-d ixeṣṣ ad t-negg. آمنوا، عملوا الصالحات، تواصوا بالحق، تواصوا بالصبر، bac ad tekkseḍ x sselbiya, bac ad tafeḍ wa d-ibuḍ ba uzeǧǧif-nnek beɛda min texseḍ ggi-t. نعم أيها المسلمون، وسيدنا رسول الله، الأستاذ ameqqran, المعلم ameqqran, amezwar, المرشد ameqqran, iccat-asen i iwdan lmatal rra'iɛ. Mac asen-iqqar, tayni mac asen-iqqar, bac ad iḥareb sselbiya-nni, bac ad tafeḍ lɛeqliya-nni n ba uzeǧǧif-nnek, wa ɣa tecqi nihaiyan, wa tidef di leɛqel n yimesremen. Min d asen-iqqar? Inna-asen: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. Maɛlic, neccin nfehhem ddin-nneɣ, billah ɣa ma nbedd ɣar lḥadit-a qqaren-t yimesremen marra. Wenni umi wa cqin yimesremen, wa zzaysen ithtemmi, wa yeddi zzaysen. Iwa ini necc qa d amesrem, niɣ d lmumen, niɣ ḥijjeɣ, niɣ ẓummeɣ, niɣ ẓuddeɣ, aqc awal n sidi-tneɣ min iqqar. Wenni umi wa cqin yimesremen, wa zzaysen ithtemmi, mac ɣa ggeɣ ad htemmeɣ deg yimesremen? Min d asen-iteqqsen ɣa k-iri rexbar, ma tzemmareḍ ca min ɣa d-tawiḍ ad d-tawiḍ. Mi ten-ithemman ad k-ihemm ra cek. Amnus zaysen yeǧǧan ad ak-yiri ra cek. Mara ɣasen lxir ad zaysen testnefɛeḍ ra cek. Mara ggan ɣa ca n lewɛart u yuɛkisen ra cek. Deg ufus-nnek mani ma ggin, fqed-iten, di lmasjid, di ccariɛ, mani ma ǧǧan ad ten-tfeqdeḍ. من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. Xza marra deg nnuṣuṣ neqqar-iten, walakin مع الأسف wa nefhim ddin-nneɣ, tekka-xaneɣ tamara tameqqrant. Xza isqarreb-aneɣ Nnabi, imneɛ-aneɣ zeg mejjan, ijj, am iryazen am temɣarin. Cuf acu isqarreb ɣar lijabiya, ɣar sselbiya-nni marra. Tayni, Iqqar-aneɣ: من فرج على مسلم كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب الآخرة. Wenni ɣa yekksen ijj n tsawent i umesrem deg ubrid, niɣ iɛawen-it bac ad yekk x iḍarren-nnes, niɣ iqḍa-yas ḥaja, niɣ isbeɛɛed xas lhemm, niɣ iksi xas tamara, niɣ issuyar-it deg ubrid, niɣ ibedda kis, niɣ yarra-as-d lḥeqq-nnes iḍeyyeɛ. من فرج كربة, amesrem yeḥṣer. Ij umesrem niɣ ij tmesremt, yeḥṣer, wa izemma weḥd-s ad iqḍa ḥaja-nnes. Wa izemma weḥd-s, yuḥer yemɛafa, ibak ikked, wa izemma. Kec asfus, senyur, qa mara kec asfus, tenfekket, wa ǧǧ ayawar inu. Wallah ila ayawar n Sidna رسول الله. من فرج أو نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا يوم القيامة. Xmi ɣa tafed bnadem, qa neccin cḥal ɣa-neɣ tisawnin. Allah yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, mara wa xaneɣ-tent yeksi. Mara wa d aneɣ yarḥim يوم القيامة. Mara yesseɛt-aneɣ d marra tixentrisin negga. Iggan qa tent-nẓa, labud tent-nɣa. Inna-k wenni yekksen ca n tsawent x ca umesrem di ddunya, xas yekkes Sidi Ṛebbi di laxira. Ha waḥed. Min d aneɣ-inna Nnabi صلى الله عليه وسلم, iqqar-aneɣ: من يسر على معسر يسر الله عليه. من يسر, wenni ishewwnen ca n ḥajet tewɛa x ij umesrem, ishewwen-it xas, labud Sidi Ṛebbi xas yessehwen. من ستر مسلما ستره الله، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Awar ama d lmuḥaraba i sselbiya, ma yesqarrab-aneɣ ɣer lijabiya, naɛam, walakin ini mani s-d-yiwi Nnabi iwaren-a, mani s-d-yiwi? Wa yiwi-ten-d x Sidi Ṛebbi lɛalamin. Min inna Sidi Ṛebbi? Inna-aneɣ: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ugdet Sidi Ṛebbi lɛalamin deg marra-nnes. Mɛawanet qa ddin yessehwa-yawen-t Sidi Ṛebbi bac a kenniw ifek. Ad awem-issken abrid, ad awem-igges deg ubrid, a kenniw inṣer di ddunya, a kenniw ig d ijeggan yawm lqiyama, d lmuluk. Ay amesrem. Mayemmi qaɛ sselbiya, ya mayemmi qaɛ ssmaḥa, d lɛeqliya, ya d linɛizaliya, linfiradiya, ḍebba uzeggif-nnek, ma nexs ad tewḍiḍ uḍan, cwa ad iruḥ burḥar dayk. Wa d lmuckil, nhar-a imesremen, nhar-a wa d lmuckil-nsen, naɛam. لأنه انعزلوا وانفردوا. نعم. وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أستاذ الإنسانية الأعظم. Yessɣar-aneɣ degga, yessɣar-aneɣ bac ad niri nqarreb aya ɣa wiyyaḍ lmuminin, ṣṣaliḥin, nettemɛawan min zimma ɛla ḥsab lquwwa, d ayen ɣ-yeǧǧan, ɛla ḥsab liman, d ayen ɣ-yeǧǧan, ɛla ḥsab ṣṣalaḥ, d ayen ɣ-yeǧǧan, bac bnadem wa yetɣimi weḥd-s, bac bnadem wa yetweddiri weḥd-s, bac wa yetḍɛif liman-nnes, bac wa ad as-teṭriḥ lquwwa n liman, ad yefqed leɛqel-nnes, ad yeffeɣ si ddin, amecnu mac ggin nhar-a ay aytmatneɣ. Semḥen di kulci u yuɛan bel ḍarren ddin. Ka'annana nhar-a neqqar-asen i yiwdan di lɛalam, qa ddin-nneɣ d lḥeqq. Walakin wi t-isḍeɛfen, wi t-iḍeyyɛen, neccin. Min zi t-nḍeyyeɛ, nugi ad as-nemneɛ. Nugi ad as-neṭṭef. Nugi ad t-negg nican. Ntegmin ɣa-neɣ deg uzeǧǧib-nneɣ, ntegmin ɣa-neɣ deg uxeyyuɛ-nneɣ, min negga, nixdeɛ d lḥukkam am neccin, am neccin xṭaɣen, aqa ǧewwaden-aneɣ, semḥen di hliktar di ccariɛa, semḥen di lḥukm n Sidi Ṛebbi, semḥen di lfara'iḍ, semḥen di lwajibat, uca qa-neɣ am neccin am nitni, ntulhu di ddunya, ونعوذ بالله أيها المسلمون ad irin yimselmen ammu s ṭṭariqa-ya, li'annahu wa yeǧǧi ca mliḥ bnadem ad yiri ammu. Naɛam. Wa yeǧǧi ca ad tegged rxawa ha idda d lijabiya. Ad tɛawned wa, ad tbedded ak wa, ad tegged rxir, ad tqarrbed ɣar. Naɛam, ccɣel-a yeṣbeḥ, walakin lijabiya aqt mani nneɣni ɛawed. Mani teǧǧa? Inna-aneɣ Nnabi صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان، أو ليس وراء ذلك حبة خردل من الإيمان. Inna-aneɣ wa ǧǧa teggem rxir ak yiwdan waha. La, mara teẓrid ccer deg yiwdan, tambin ixeṣṣ ad tqarrbed, ad tsemḥid, ad tekksed s ufus-nnek. Ad tekksed s ufus-inu, wa zemma, anect min umi tzemmad. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Wi kis-nt tcarak, wi kis-nt traḥ, wi zday-sent nuffara, wi zday-sent trakkwar, wi teddakkar ccmat, ula d ljaban. Cek d lmumin, sselbiya wa teḥriq, hada d sselbiya. Négatif i da, cek négatif, u mara texzar deg imesremen ha ssen ccrab, txemman, txemman, zemman, deg lḥala n ǧursex, nara nǧawaz matin idri d awal, qqaren-as sselbiya. Semḥ, wa tǧi zeg imesremen. Niɣ la? Tumma iqqar-aneɣ رسول الله, mara imesremen jjin ccer ad yemɣar. Mara jjin ccer ad yemɣar di tmurt-nsen, ad iwesseɛ, ad yekk ɛla min tura amkan, ad t-tafed di zznaqi, ad t-tafed xsira, ad t-tafed di ddcar, ad t-tafed di mani ma truḥed, ad tafed iwdan iɛeffanen, mara t-jjint ad yemɣar, ad yaweḍ ijj n ddaraja, wa xas tqeddim ur as-uqarṭas, ur as-lbaṛud. Mara t-jjint ad yemɣar, akken i iɛaqeb Sidi Ṛebbi. إذا رأيت قوما لا يأخذون على يد الظالم فقد تودع منهم. Ma Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-aneɣ mara قوم من أمتي, ca n tarbiɛt di l'umma-inu, ḥesben ixef-nsen d imesremen, niɣ d lmuminin, niɣ d ma ixsen ixsen. Mara ẓrin iwdan iɛeffanen, zzaysen, ǧǧan waran-ten, ssnen-ten, ssnen-ten ila ttuɛeffna nican, ḍhaɣ-asen s ccreɛ ila d leḥram ccɣel-nni. U cawa-nni d awar, inna kina, Allah ixlef zzaysen, wa daysen yeqqim walu. Min zzaysen iruḥen, ya رسول الله? Wa d zzin i sen-iruḥen, wala d lmal, wala d lqewwa n lbadan. Iruḥ-asen, min iṣebḥen marra, iruḥ-asen liman. Ih, min zi din ikubar d awa zemma ad yessiwel. Ama walu liman. Ama d sselbiya-nni xas yeqḍan. Tarrit selbi nihayi, wa ixsen ca yeggi lbaẓ ǧib-nnek. لا أيها المسلمون. Di rriwaya nneɣnit, فإن الله يوشك الله أن يعمهم بعقابه. Inna-k mara ẓrin iwdan imesremen, ẓrin iwdan izriyen ifaɣen ɣasen di lmujtamaɛ, ugin ad ggen, ad ṭṭfen lmunkar-nni, ad sbeɛden ccɣel-nni seg ubrid, ad faḍen, ad nḍan fasura-nni. Mara ugin ad nḍan fasura-nni, niɣ xas qḍan, niɣ ad tedren. Inna-k aqa Ṛebbi lɛalamin a ten-iɛaqeb ina. U lɛiqab ɣa Sidi Ṛebbi dayes aṭas n lalwan, dayes aṭas n kuluri. أيها المسلمون الكرام، Ṛebbi lɛalamin wa ǧi iqqar-aneɣ ɣeyyat lmunkar, la gget lxir, u mbeɛd ɣeyyat lmunkar, iqqar-aneɣ ura ixeṣṣ ad traɣem iwdan ad d-tawim ɣa ddin. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Cuf Ṛebbi lɛalamin, wa ǧi ad tegged lxir, wah, ad max lmeɛruf, ad nhiɣ lmunkar, wah, ad traɣid iwdan ɛad. Mara texsed ad tirid positif. Ama négatif qad hawen. Ɣadduct marra nhar aqt négatif. ونعوذ بالله أيها المسلمون الكرام. نعم. وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم tuɣa-t d lustad d ameqqran, issken-aneɣ mac ɣa negg a niri ijabiyin, iḥareb sselbiya niha'iyan, igga kis ij n garra, biḥit idwer ura d gram wa teǧǧi g imesremen, ijj-iten d imezdiga, qarrben ay ɣawya min iqqan صلى الله عليه وسلم كأسنان المشط. Idmaren-nsen d imezdiga, leɛqel-nsen d amezdag, arami itḥemmel lmes'uliya n yiwdan, iruḥ akwa aḥrant tameẓyant, wallah من أصح الأحاديث, ijj tḥenjirt tameẓyant ɣas 9 snin. Sekcen-as-d 4 duru, nnan-as ruḥ sɣ-aneɣ-d leḥwayeǧ zi ssuq. 4 duru-nsen di lweqt-nni, ad d-tseɣ leḥwayeǧ n lweqt-nni n zzman-nni. Truḥ teḥrant-nni tus-d, tweḍḍa tinɛacin-nni weḍḍant-as. Umi d as-ɣa weḍḍant tinɛacin-nni, tus-d ɣa سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, tenna-as aqa uggdeɣ ad aruḥeɣ ɣa taddart, aqa dayen ɣa neswa ɛmud. Qa wcin ay d ad-sɣeɣ, ɣa weḍḍant ay tinɛacin. Ijbed 4 duru-nni ixref-as-t. Umi d as-t-ɣa ixref, tus-d tesɣ leḥwayeǧ, teqqim tqaber-it ɛawed. Inna-as: "Mic m-yuɣen, i ak-xerfeɣ-am tinɛacin, u yak-sɣiɣ-d leḥwayeǧ, iwa ruḥ ad taruḥeḍ." Tenna-as: "Aqa ɛeṭṭaɣ, uggdeɣ ad cceɣ ɛmud ɣ uɛeṭṭa." Tayni min igga, ikka imun kis. Ad iraḥ ad as-icfeɛ ɣa ayt bab n taddart. Iraḥ ɣa taddart, ɣa dewwar n taddart, isqaqeb: "السلام عليكم a ayt bab n taddart." Walu wa yesri bu: "وعليكم السلام." Iɛawed wis tnayen, iɛawed wis tlata. Ixenni xas darin: "وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا رسول الله، تفضل، زيد." Inna-as: "Mayemmi wa xafi tarrim g umezwar d wis tnayen?" Nnan-as: "Iwa tuɣa zeɛma, umi nessen ila ccek, nenna ejj ad tɛawded ttaḥiyya, السلام عليكم، السلام عليكم, ma ɛlik nufa ira teqqimed ɣa tɛawded, wa ḥma ad aneɣ-igg Ṛebbi lbaraka wiya nnbi." Nɛam, Tuɣa mara teṭṭef i ticent teḥramt am wi teqqa di ssira. Di ssira, xmi ɣa iɣar lkitab waxxa war frank, waxxa 40 duru lkitab, ya xaṣṣ ad yestafed ammu bi annahu itjewwed-it uḥenjab, tjewwed-it tḥenjabt, iruḥ-ak uḥemmar, iruḥ-ak uxeddam, yuyar-ak wa, innuju ɣa wa, iqqim ɣa wa, mayemmi igga ammu? Li'annahu netta ixṣ ura d ijj lḥajet wa s-tiri selbiya. Ixṣ ad yiri positif 100 di 100. Walihada yuẓ-d ɣas ijj uḥram, ijj uryaz, inna-s: ya Rasul Allah, wa ɣari min ɣa cceɣ, uca min ɣa cceɣ. Inna-s: wallah ma ɣari min dak ɣa cceɣ. Ra ɣari da di jjib, ra di taddart, ra walu. Walakin a k-iniɣ ijj ccɣel. Inna-s: min yeɛna? Inna-s: ruḥ ɣa tḥanutt i texsed, seɣ ɛla ḥsabi. Seɣ min ɣa tecced. Inna-s: ad ixeddem s Muḥemmed. Inna-s Ɛumar ben Lxeṭṭab: ya Rasul Allah, Sidi Ṛebbi wa c-iweṣṣi, buqeɛ x wammu. Inḍeq-d ijj uryaz zeg imesremen zi lxusman, zeg imesremen zi lmuminin ṣṣadiqin, inna-s: ya Rasul Allah, أنفق ولا تخش من ذي العرش إقلالا. Inna-s: anfeq, mik texsed egg-it, wa tegged, aqa-neɣ da. Inna-s: بهذا أمرت. Inna-s: ammu i d ayi-yumeṛ Sidi Ṛebbi ad ggeɣ, aqa ggiɣ-t. نعم يا رسول الله، يا إخواننا، لأن الإنسان ixṣṣ wa s-tiri bu sselbiya. Li'annahu mara ikkar bnadem ad yadef sselbiya din, ǧa ɣa yeqqim lmujtamaɛ n imesremen munḥaṭ, wa ssen mani ɣa yaweḍ qaɛ. ونسأل الله سبحانه وتعالى ad aneɣ-iṭṭef zeg ifassen, ad aneɣ-ijewwed ɣa ubrid-nneɣ iṣebḥen imunen di ǧǧa muctarak. إن شاء الله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وتكرم وتفضل وترحم يا مولانا على من كان إذا تكلم كفى، وإذا عاهد وفى، وإذا صاحب صفا. سميته حبيبا ومحبوبا ونبيا مصطفى، وكتبت اسمه الشريف على أبواب الجنة وعلى ساق العرش أحرفا. من أسري به من حرام إلى حرام، حبيبك ونجيك ومصطفاك أبو القاسم. كان إذا مشى يسبقه النور، وإذا تكلم يشفي الصدور، وإذا ركع وسجد يقول في سجوده: أمتي، أمتي، أمتي يا غفور. وارض عن قتادة بعد عماها وكان لها طبيبا، سيد العرب والعجم، وإمام مكة والمدينة والحرم، زاده الله شرفا وعزا وإجلالا ومهابة وتعظيما وقدرا. روى إمامنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغا فلا جمعة له. أنصتوا رحمكم الله، أنصتوا وفقكم الله، أنصتوا واستمعوا وأطيعوا يغفر لي ولكم الله. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونخلع له ونخنع ونترك من يكفر به ونثني عليه الخير كله، ونشهد أنه الله لا إله إلا هو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن اتبع هداه إلى يوم أن نلقاه، وعلينا معهم بفضلك يا رب العالمين. أما بعد، أيها المسلمون، aṭas n yimesremen wa qebbren ddin, ya mecḥarni. Ijj n lɛadad d ameqqran carhen ddin-a, idqer xasen, Wa t-xsen, ḥesben-t d aẓru g ubrid, ḥesben-t d iseɣwan itceddaten, ḥesben-t d ssnaser, ḥesben-t d rgid, ḥesben-t d iḥefrawen g ubrid. Iwɛa xasen ijj n rewɛa tameqqrant, wellah necc wa nniɣ i warna marra wa hen-d-settfeɣ, armi ẓriɣ at bab-nsen, ssiwreɣ kisen, ufiɣ iḥesseb ddin yedqer, itegg kucci, itegg-it, wa itejji min, wa itegg illa tẓaddit, wa itẓiddi ca. Iqqar-as i Sidi Ṛebbi: necc wa zemmaɣ a c-ɛebdeɣ, wa xseɣ a c-ɛebdeɣ. Maɣar?